Yodavai tusa adawa suram mawana pincan tuaca dehei I tuaca kina semkelan. Saka tutsua pincan tua ruca patsunina kainua semas imazai tua kurintu sangasan imazai tua tapuru kayan imazai tua tapuru katu ciro karam keiku supuna lemojang katua kina caresyanan。你们所遇见的试探，无非是人所能受的。神是信实的，必不叫你们受试探过于所能受的。在受试探的时候，总要给你们开一条出路，叫你们能忍受得住。Anu sisewungan nanga Sikiringau dan numun Sesewungan parau nua cau-cawanga sakamaya Pai na kemiranga cemas Saka ini kamu na uri pasesewungan toa ini ka uri no Varaina ki adil Au no kiringavan mun ki muna Siniwasa kanga toa uri no pakhazuanan toa no shivaran na ki adil aichu kainua cemas。神儿女有一个特权，若没有经过神的许可，没有任何一件事情会无故临到我们，包括我们所遇到的一切试探，又简称为试炼。困苦，因着神的信实，我们所受的试炼，我们所受的试探，必不会过于所能受的。神还应许在我们的试探中，总要给我们开一条出路。神所做的这一切，就是为要使我们能够忍受得住。今天在面对环境的试探与艰难时，我们定睛何处呢？是在环境中，是在试探和艰难本身，还是越过这些外在的环境，单单定睛在信实的神和他话语的应许中。诗篇37篇3节说，你当依靠耶和华行善，住在地上，以他的信实为粮。Kasaru tua cemas, sasu kisamula tua nangwangwa, sasu kana sulibat, tua su kina ikasawanan, aichu kainua cemas。愿我们在一切的艰难困苦中，以神的信实为粮。无论面对怎样的试探，神应许总能叫我们可以忍受得住。主是何等信实的神！感谢主告诉我们，这一切试探都是我们可以承受的，因主必不叫我们受试探过于所能受的。神在试探中总要给我们开出路，叫我们能忍受得住。所以今天非常重要的阿西尼布巴达湾忍受试探那样，忍受试探，在这个地方勉励我们，当我们在生活无奈当中，不只是听到不明白，读经不明白，我们对上帝的带领很多时候感到困惑、痛苦、难以接受，信不下去。上帝为什么这样带领？为什么把我这种子吹到这么多荆棘的地方？为什么把我带到这么多太阳的地方？我快要被晒死，我不明白。然而耶稣说，这一切原来都有上帝的旨意。风这么一吹，种子到不同的地方，看来是偶然，耶稣却说这是上帝的预定。
如果你觉得原来我落在那里，成长不成长，信不信都是上帝的预定。上帝这么坏，我不信了。那你正就用你的行动证明了你是落在粪坑里的。希望我们每个人用行动证明我们是蒙拣选的。当你不懂，怀疑神的带领，当你不了解上帝圣经的话的时候，不妨来到主这里来，不要离开上帝，不要因为圣经看不懂就不看了，不要因为聚会不合你意就不聚会了，不要因为教会有这么多叫你跌倒的事就不信了。你可以生气困惑，但是不要离开上帝。不要用你的行动来证明你没有神的恩典，要用你的行动来证明有神的恩典托住你。Ay cuma sini papu pisul sini papu pisul tan tina mapola tu so adawa surem latinana ki adil tuamana sini pakilingaw sakana makatina na semaliban toy suata si serapai tuata munday malimali at semas pinilitin na makatina na masanalak ori makaitin na gamaugaw pamana papusulibatan no atya kama semas anan man mga no inikati na kiadil nekanu rica varain nekanu ca shivara sakada tinana pupisur ori makayati na masizwa to asini pagogo no at semas sa mangwaan ori tamakayatin ta pupisuritin saka namaita at varong at langu to at kama semas saka kainuli mali-mali anya kakilingan anya kama italibabaw at Yesu Kristo marvamentan sum mali-mali to sa adawa suren so pinapupi suramen ori makaman na pulingalingaw to ay siya niya kinikatsawan masanderia way siya niya si sarapay lakwa nuna masarwamen nuna kemasarwa namen nuna penaulida namen nama saru can sunanya semas lasutinia kamen lasuturuan namen uin kamena matsawa patsun to amana sukai ijuano patsuna menekiukai masanderia way siya inikanya kinaparaingan dakwa masarokan semas Ija sunan niat semas sare temiak apa selunga tuanya varung tuanya kiniman ayatua izua ngwa anya papatsapi katin sunanya kama semas ta semas sekiungakan tamana mapula tamarka solak atya kana solak kana paru tapauri laso pinapupitsur sakana makena kilaruay tamaraluay tamapaset itayaw tan sunanya kama semasa kana keom mali-mali urina mageni sika mangwa tu so adawa surem pamana susini papupichu itaw naman na mapulat amarkanya semekemkel ayakana inulia marva pakatasungadam di Yesu Kristo amen sakatutswa ajkang auri inulitin tua markaca sensengan inulitin tua manaca kiukai inulitin tua namaita aca pinatizuan tayaw auri inulitin tua ca inalan auri namakaya na mitsutsebong aca pitsur auri namaita ca barong demungwa kipusensengan tua ca jemalumanga tua taidaya sabil ay ca inalan Aisha takinat semekalan namiotan takai nuriam. Aisha susumutin tua vari araris orina maketina na sulivat. Aisha manaru ta isika inuri to so adaw surem amapulat imazay kiukai imazay inalan
imaze to takina semekalan ayakana demikdiki ja pasamarau canutin data inurianga saca numa atsunting kita inurianga to mana sinturua inuri nuaca semas ayakana pasamarau saka madi-mali